Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla sebab Allah Subhanahu wa taala masih lagi beri kita peluang memberi kita kesempatan untuk menambah ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat yang paling tinggi, mengatasi semua ilmu, adalah ilmu yang dapat menyempurnakan tujuan kita dicipta oleh Allah, yaitu ilmu yang berkaitan dengan kesempurnaan ibadat. Sebab ia ada kaitan dengan tujuan kita dicipta oleh Allah, yaitu agar beribadat hanya kepadanya. Apabila ibadat kita sempurna, besar kemungkinan Allah Subhanahu wa taala akan kabulkan, terima segala usaha yang kita lakukan demikian juga segala yang kita lakukan berguna untuk ibu bapa walaupun mereka telah meninggal dunia. Ini topik yang akan kita bahas pada pagi ini, yaitu cara menolong ibu bapa di alam kubur. Cara menolong ibu bapa di alam barzakh. Sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang ingin menolong ibu bapa di alam kubur. Tapi sayangnya hanya berdasarkan akal. Bila sesuatu yang berkaitan dengan perkara gaib pakai akal-akalan, mungkin sampai, mungkin tidak sampai. Sebab dalil agama bukan akal semata. Apalagi menyangkut perkara gaib. Mak bapak berada di alam kubur, itu alam gaib. Kita pula sebagai seorang anak ingin tolong mak bapak. Ikuti saja dalil yang telah datang dari Allah, yang telah datang dari Rasul secara pasti.
Sebab yang tahu perkara gaib hanya Allah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. La ya'lamul ghaiba illa Allah. Tidak ada yang tahu perkara gaib kecuali Allah. Tidak ada yang tahu penghuni langit maupun penghuni bumi akan perkara gaib kecuali Allah. Kalaupun ada selain Allah yang tahu perkara gaib, hanya Rasulullah. Sebab mereka menerima wahyu. Allah boleh beritahu mereka, para rasul, apa yang kita, orang biasa, tidak tahu. Walaupun manusia biasa itu keturunan Nabi. Walaupun manusia biasa itu bertaraf wali. Tak? Insan yang paling mulia setelah Rasulullah untuk umat akhir zaman adalah Khulafaur Rasyidin. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Mereka juga tidak tahu perkara gaib sebab mereka bukan rasul. Kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah, manusia yang maksum hanya Rasulullah. Bezalah jika anda seorang Syiah. Syiah mendakwa imam-imam mereka maksum, yang dipanggil dengan akidah Ismatul A'immah. 12 imam keturunan Sayyidina Ali, semuanya maksum. Pandangannya tak boleh dibantah. Tapi kita yang berpahaman dengan pahaman yang selamat, Ahlus Sunnah wal Jamaah, tak ada seorang umat Muhammad pun yang mengetahui perkara gaib kecuali manusia yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niat baik tidak cukup. Kalau cara pelaksanaan itu tidak ikut dalil Quran dan dalil Sunnah. Ustaz tekankan perkara dalil. Sebab hari ini sungguh banyak orang yang memperkatakan tentang urusan agama tak perlu dalil. Ustaz yakin penceramah-penceramah jenis itu tak lama lagi akan pupus. Tak lama lagi akan ditinggalkan oleh orang ramai. Sebab manusia hari ini sudah mula cerdik. Banyak baca, banyak dengar. Mereka ingin mendapat kepastian. Malah mereka, orang ramai, orang awam membaca kadang-kadang lebih banyak dari bacaan para ustaz, para pendakwah. Itu sebabnya mereka keberatan untuk membawa dalil. Okey. Setelah kita buat mukaddimah tersebut, Pak Ustaz, tolong beritahu kepada kami macam mana ya cara nak menolong mak bapa, atuk nenek,
berdasarkan Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang pasti, wasiat yang ke-26 ini di bawah tajuk cara menolong ibu bapa di alam kubur. Akan kita bawa dalil-dalil Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan topik ini ada kaitannya dengan topik sebelumnya, yaitu wasiat 25 dan wasiat 24. Yaitu kita semua mesti lalui 5 alam. Alam roh, alam rahim, alam dunia, alam kubur, dan alam akhirat. Topik sebelum ini, setiap manusia ada 2 umur. Umur di dunia dan umur di alam barzakh. Umur dunia maksudnya atau umur pertama sejak lahir hingga mati. Itu umur pertama ketika kita hidup di atas dunia ini. Dan umur yang kedua di alam barzakh, di alam kubur. Bukankah di alam kubur kita sudah mati, Pak Ustaz? Betul? Tapi karena di alam itu kita masih layak lagi untuk mendapat ganjaran pahala. Atau sebaliknya, dosa. Maka para ulama menamakan di alam kubur pun kita sebenarnya berada dalam umur yang kedua. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, takutlah olehmu terhadap ibumu yang kedua. Ulama hadis menyebut ibumu yang kedua, maksudnya bumi. Perut bumi. Sebab ibu pertama, kita berada di dalam perut ibu pertama, itu ibu kandung kita. Takutlah kamu terhadap ibumu yang kedua, maknanya setelah mati kita akan dimasukkan dalam perut ibu yang kedua, iaitu masuk tanah. Kata Nabi, takutlah kamu terhadap ibumu yang kedua. Okey. Setelah kita yakin dan mantap cara menolong yang meyakinkan yang kita boleh buat ketika di dunia ini untuk menolong mak bapak di dalam kubur, ini dia. Ibu bapa masih boleh ditolong oleh anak cucunya. Ingat, bukan anak saja, cucu cicit. Kita dah jelaskan sebelum ini. Mengapa cucu cicit? Walaupun mereka sudah meninggal dunia, ibu bapa atau nenek masih boleh ditolong oleh orang yang masih hidup. Cuma kita perlu tahu macam mana caranya. Di alam kubur atau di alam barzakh, mereka masih boleh menerima kesan-kesan amalan mereka ketika di alam dunia dulu. Sebenarnya, yang boleh menolong orang dalam kubur itu adalah kesan-kesan amal mereka. Bukan mereka yang beramal, tapi kesan-kesan amal mereka. Sebab kita dah jelaskan sebelum ini, yang Allah tulis itu bukan hanya amalan mereka,
tapi kesan-kesan amalan mereka juga Allah akan tulis. Ustaz ceramah sekarang, ustaz layak dapat pahala. Dicatat oleh malaikat sebelah kanan karena memberi pencerahan. Ustaz mati, lalu ada jamaah yang mendengar, lalu ikuti panduan-panduan yang ustaz telah berikan. Walaupun ustaz dah hancur dalam kubur, tetap akan dapat ganjaran karena orang yang dulu dia bimbing mengikuti ajarannya, mengikuti bimbingannya. Itu maksudnya kesan-kesan. Bila ditanya apakah itu saja Pak Ustaz yang boleh menolong Ustaz bila mati nanti, yaitu apa yang Ustaz telah ceramahkan, apa yang Ustaz telah tuliskan? No. Banyak lagi. Ini yang kita perlu belajar. Coba belajar, carilah yang pasti, yang meyakinkan. Bukan asal dengar saja ikut, dengar saja ikut. No. Penceramah-penceramah yang pakai cakap saja, orang tanya dalil, dilarang. Firasat Ustaz, 10-20 tahun yang akan datang, sudah tak mau digunakan orang lagi. Sebab Islam bukan agama cakap-cakap kosong. Islam agama dalil. Islam agama hujah. Sebab Islam agama Allah. Islam agama yang dibawa oleh Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi panduan. Aku tinggalkan 2 pedoman untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Nabi tidak sebut fulan dan fulan. No. Okey, kita teruskan. Di alam kubur atau alam barzakh mereka masih boleh menerima kesan-kesan amalan mereka ketika di alam dunia. Antaranya anak dan cucunya yang melakukan amal saleh. Yes, itu dia. Bagaimana caranya Pak Ustaz? Anak cucu boleh tolong ibu bapa dan atuk neneknya dalam kubur. Bagaimana caranya? Yes. Cara itu yang akan kita jelaskan dalam masa lebih kurang 40 minit, 45 minit berikut ini. Bagaimana caranya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberi bimbingan dalam hal ini dengan sangat jelas dan sempurna. Cuma kita saja hari ini lalai. Dalam urusan dunia bukan main lagi. Minta bukti, minta dalil. Show me the proof. Tunjuk kepadaku dalil dulu, hujah dulu, argument, baru aku boleh percaya kata-katamu. Show me the proof. Tapi dalam hal-hal agama, mereka tak tanya. Jadi pak turut terus. Mentang-mentang yang bercakap itu berserban besar, berjanggut panjang. No. Kebenaran bukan terletak pada itu semua. Kebenaran terletak pada dalil dan hujjah. Terutama dari Quran, yang kedua, hadis yang sahih. Nah, apa dia hujahnya, dalilnya Pak Ustaz? Ustaz ulang sekali lagi ayat yang telah kita bacakan pada pelajaran yang lalu. Allah berfirman pada surat Yasin ayat 12. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sesungguhnya kamilah yang menghidupkan orang yang sudah mati. Dan kami tulis apa yang telah mereka kerjakan dan kesan-kesan kerjaan mereka itu. Dan segala sesuatu kami kumpulkan dalam kitab induk yang nyata, yaitu Lauh Mahfuz. Kita dah jelaskan dengan panjang lebar. Kalau masih ragu-ragu, tolong baca pelajaran berikutnya, di mana kesimpulan singkatnya ayat itu menyebut bahwa kita bila dah mati bukan habis perkara. Inna nahnu nuhyil mauta, kami akan hidup balik orang yang sudah mati itu nanti pada hari kiamat. Ini keyakinan kita. Yang kedua, Allah akan tulis apa yang awak buat dan kesan-kesan perbuatan awak. Ketika awak menulis kitab yang berguna, termasuk ilmu-ilmu agama, lengkap dengan dalil, awak layak dapat pahala. Dan bila kitabmu dimanfaatkan oleh orang yang masih hidup, mu dalam kubur tetap akan dapat pahala. Itu maksudnya kesan-kesan. Yang kedua, dalilnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, idza mata ibnu Adam inqata'a anhu amaluhu illa min thalath. Bila mati anak cucu Adam, semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariah. Sedekah jariah. Dia derma untuk pembinaan masjid, dia derma untuk pembinaan rumah anak yatim, dia derma untuk pembinaan anak-anak atau asrama tahfiz. Itu sedekah jariah. Wa ilmin yuntafa'u bih, dan ilmu yang dapat dimanfaat daripadanya. Tak kiralah ilmu apapun. Lebih-lebih lagi ilmu agama, ilmu akidah, cara beribadat, ilmu tafsir, ilmu hadis, ilmu akidah. Itu senari ilmu pertama, ilmu yang berguna yang paling tinggi, rankingnya. Sebagaimana kita sebut tadi, ilmu yang bermanfaat ialah ilmu yang dapat menyempurnakan matlamat hidupmu. Matlamat hidup kita adalah untuk beribadat pada Allah. Ibadat tak akan diterima oleh Allah andai kata kita tidak punya akidah. Andai kata kita tidak beribadat. Andai kata kita tidak memiliki akhlak yang mulia dengan sesama makhluk. Selain itu, ilmu-ilmu yang berguna lainnya, termasuk ilmu matematik, ilmu geografi, ilmu alam, ilmu bermacam-macam ilmu. Pokoknya ilmu yang dapat manfaat. Ustaz tidak pasti. Kalau di Indonesia hari ini dirayakan Hari Guru. Mungkin agaknya di Malaysia juga demikian, wallahu a'lam. Kadang-kadang guru kita bukanlah orang yang hebat. Tetapi orang-orang hebat hari ini adalah berkat dedikasi, khidmat
bimbingan para guru. Padahal mereka guru biasa saja, sekolah rendah. Berapa banyak murid-murid mereka yang dapat profesor, PhD, doktor, master. Padahal gurunya dulu hanya mengajar di sekolah rendah. Jangan anggap remeh kesan ajaran mereka dulu. Seseorang jadi begini, jadi begitu. Allahu Akbar. Yang ketiga, waladin salihin yad'ulah. Yang dapat menolong orang yang sudah mati adalah anak saleh. Maknanya anak yang melakukan amal-amal saleh dan mendoakan mak bapaknya yang sudah mati. Kita tambah satu lagi dalil supaya lebih mantap. Daripada Asid Malik bin Rabi'ah As-Sa'di katanya, ketika kami bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba datang seorang laki-laki dari kalangan Bani Salamah lalu bertanya, "Wahai Rasulullah, ya Rasulullah, wahai Rasul, apakah saya masih boleh lagi berbuat baik? Apakah saya masih lagi berpeluang untuk berbakti, berbuat ihsan pada ibu bapa, sedangkan mereka sudah meninggal dunia?" Nah, ini pertanyaan yang sangat relevan dengan topik kita. Ya Rasulullah, saya sayang pada mak bapak, tapi sayangnya mereka telah meninggal dunia. Apakah saya masih berpeluang untuk berbakti, berkhidmat untuk mereka, ya Rasulullah? Coba dengar jawaban Rasul. Bunyi hadisnya lebih kurang macam ini. Ya Rasulullah, hal baqiya alayya min birri abawayya syai'un abirruhuma bihi ba'da mautihima? Artinya, wahai Rasulullah, apakah saya masih boleh berbakti, berbuat ihsan pada ibu bapa setelah meninggal dunia? Setelah mereka meninggal dunia? Jawab Nabi, qala na'am. Kata Nabi, boleh. Lalu Nabi sebut satu demi satu. As-salatu alaihima wal istighfar lahuma wa infazu ahdihima min ba'dihima wasilatur rahimil lati la tusalu illa bihima wa ikramu sadiqihima. Rawahu Abu Daud fi sunanihi. Coba dengar apa kata Nabi. Si anak boleh tolong mak bapak dalam kubur. Jawab Nabi, boleh. Yaitu dengan mendoakan mereka, memohon ampunan untuk mereka, menghubungkan silaturahim dengan kaum kerabatnya, serta berbuat baik dengan teman-teman mereka. Hadis riwayat Abu Daud dalam sunannya. Ini baru namanya panduan. Ada dalilnya. Nah, sekarang kita masuk bab pencerahan. Kematian di dalam pandangan Islam bukanlah akhir segala-galanya. Kematian dalam Islam bukanlah akhir segala-galanya. Itu sebabnya kita telah awali sebelum ini dengan topik 5 alam.
sesuai dengan perkataan sahabat Nabi, khuliqan nasu lil abad walakinnahum yantaqiluna min darin ila dar. Manusia dicipta oleh Allah untuk hidup kekal abadi. Hanya saja mereka mesti berpindah dari satu alam ke alam berikutnya. Alam roh, alam rahim atau alam kandungan. Alam dunia bila dah keluar dari perut ibu sekarang ini. Kita akan masuk alam kubur bila kita dah mati. Bila kiamat terjadi, kita akan bangkit dari kubur. Itu maksudnya 5 alam. Jadi bila berakhirnya hidup? Tak. Tetapi sebenarnya hanya sekedar perpindahan. Mati hanya sekedar perpindahan dari alam amal ke alam pembalasan. Di dunia kita beramal, bila mati masuk alam barzakh, kita dah mula dibalas. Sama ada dengan nikmat kubur atau sebaliknya azab kubur. Na'udzubillah min dzalik. Tergantung siapa yang masuk ke dalam kubur. Orang yang dulu rajin beribadat, rajin qiyamul lail, rajin attend kelas, walaupun sudah lanjut usia, segera tobat setelah mengetahui kesilapan masa silam. Oh, mereka akan hidup senang lenang dalam kubur. Tapi sebaliknya, makin tua makin jadi, sudahlah ilmu agama kurang, malas pula mendengar pandangan-pandangan alim ulama, sampai mati tak tobat, kita bimbang. Orang semacam itu akan disiksa dalam kubur. Na'udzubillah min dzalik. Kematian bukanlah akhir segala-galanya, tetapi sebenarnya hanya sekedar perpindahan dari alam amal di dunia ke alam barzakh, atau sekedar perpindahan dari alam amal ke alam pembalasan. Sekedar perpindahan dari alam dunia ke alam barzakh. Yes, itu namanya pindah. Atau beramal atau berpindah dari alam amal di dunia ini pada umur yang pertama kita beramal ke alam pembalasan, yaitu alam barzakh. Hakikat ini dinyatakan sendiri oleh Allah di dalam firman-Nya. Ayat yang ke-7 dari surat At-Tahrim. Ini satu-satunya ayat yang diawali dengan ya ayyuhallazina kafaru. Walaupun ditujukan kepada orang kafir ayat ini, ya ayyuhallazina kafaru la ta'tazirul yaum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Orang-orang kafir, jangan berdolak-dalik pada hari ini. Jangan buat-buat alasan pada hari ini. Hari ini maksudnya hari pembalasan. Sesungguhnya kamu akan dibalas sesuai dengan apa yang kamu telah kerjakan dulu di dunia. Tergantung. Bila di dunia dulu banyak beramal saleh, istighfar, tobat, ihsan pada mak bapa, atau sebaliknya, Allah Subhanahu wa taala menyatakan kepada orang-orang kafir pada hari berhisab nanti agar mereka jangan buat-buat alasan pada hari tersebut. Mengapa? Karena pada hari itu Allah akan membalas mereka sesuai dengan apa yang telah mereka usahakan ketika di alam dunia dulu. Bapak-bapak dan ibu-ibu, pagi tadi Ustaz minta agar tim share kepada semua grup
share kepada semua ketua-ketua kelas. Video pendek yang tajuknya orang-orang kafir yang banyak berbuat baik, derma sana, derma sini, cakap dengan sopan santun, tolong sana, tolong sini. Di mana tempat mereka setelah mereka mati dalam keadaan kafir? Padahal mereka banyak tolong, banyak bantu. Jawab ustaz berkenaan singkat saja. Confirm tempatnya neraka. Lalu dibaca ayat-ayat Al-Quranul Karim. Antara lain, yang beliau baca dalam surat Al-Furqan. Sesungguhnya amal-amal baik orang-orang kafir di akhirat nanti bagaikan debu yang diterbangkan angin. Haba'am mansura. Segala bentuk amal baik orang-orang kafir di akhirat nanti taubahnya bagaikan debu yang diterbangkan angin. Sebab orang kafir agamanya ditolak. Kalau Ustaz boleh tambah ayat 85 dari surat Ali Imran. Wa may yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapa yang mencari agama untuk dianutnya selain agama Islam, sekali-kali agamanya tidak akan diterima oleh Allah, dan di akhirat dia pasti termasuk orang-orang yang merugi. Sila renung baik. Sebabnya kata Ustaz berkenaan dalam video singkat dalam 2 minit lebih kurang, sebab mereka tidak ada tauhid, mereka tidak ada akidah, mereka tidak ada ibadat sebagaimana yang dibimbing oleh Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nauzubillah min dzalik. Sebabnya Allah berfirman pada ayat 102 dari surah yang sama, Ali Imran, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan jangan hendaknya kamu mati kecuali sebagai orang yang beragama Islam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Hakikat ini telah diperjelas oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan jelas di dalam hadis-hadisnya yang sahih. Sangat banyak. Di antara sekian banyak usaha yang memberi kesan positif dan dapat menolong jenazah di dalam kubur ialah amal saleh anak cucunya yang masih hidup di muka bumi. Ini dia. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Inna atyaba ma akala ar-rajulu min kasabi wa inna waladahu min kasabi." Sesungguhnya sebaik-baik makanan yang dimakan oleh seseorang adalah hasil usahanya sendiri. Dia bekerja, dapat hasil, dapat income, lalu dia makan. Dia sarakan ibu bapanya, istrinya, anak-anaknya. Itu yang terbaik. Bukan hanya menunggu belas kasihan orang. Itu sebabnya Ustaz terkesan sekali. Sejak tahun 85 lagi, ketika berurusan dengan percetakan, karena dah mula menulis 35-40 tahun yang lalu, Ustaz terbaca di salah satu percetakan. Lalu apa yang Ustaz baca itu Ustaz sematkan dalam hati. Ustaz ingin
miliki sifat ini. Apa dia Pak Ustaz? Pendek saja. Anda produktif, Anda makmur. Anda produktif, banyak mengeluarkan karya, hasil, bekerja, bertongkos lumus, hidup Anda akan makmur. Hidup Anda akan senang. Dah terpatri 40 tahun yang lalu. Itu sebabnya apa saja orang cemooh dan caci dalam ceramah, kita tak pernah give up. Alhamdulillah, setelah 40 tahun berlalu, kita dapat menghasilkan puluhan buku-buku. Memang dengan membuat kitab, kita kurang tidur, kurang rehat. Itu namanya Anda produktif, Anda makmur. Alhamdulillah. Tak perlu minta. Ingat selalu, Ustaz harap para jemaah juga mesti begitu. Mungkin produktifnya dari sudut lain. Banyak beribadat, banyak baca Quran, banyak zikir, bangun malam, bimbing anak-anak, bimbing cucu-cucu. Itu namanya produktif. Apa sebab? Semua itu nanti akan memakmurkan Anda. Mungkin bukan di dunia, tapi di alam barzakh. Itu sebabnya kata Nabi, sambungannya, dan anak-anak seseorang adalah hasil usahanya. A dan B berkenalan, muda-mudi, sampai ke jenjang perlaminan, maksudnya kawin. Sudah kawin, mereka berhubungan, kemudian dapat anak, lalu anak dibimbing. Diberi makan, diberi minum, diberi pakaian, tempat, diberi sekolah. Sampai akhirnya besar. Itu yang dimaksudkan oleh Nabi. Anak-anakmu itu adalah usaha kamu. Oleh sebab itu, bila anak-anakmu itu salat, puasa, zakat, baca Quran, mu dalam kubur, walaupun sudah hancur tulang belulang dan daging, terus menerus akan dapat ganjarannya. Yes, ini. Dan ini sangat sesuai dengan firman Allah. Wa allaisa lil insan illa ma sa'a. Manusia tidak memperolehi apa-apa kecuali apa yang diusahakannya sendiri. Jadi amal saleh anak itu, kata Nabi, sama dengan amal saleh awak. Sebab anak itu muncul berkat usaha awak, suami isteri. Kamu bimbing pula jadi anak yang baik, anak yang saleh. Allahu Akbar. Itu sebabnya Ustaz tertarik dengan pandangan Profesor Dr. Hasan Langgulung rahimahullah. Beliau adalah pensyarah pertama UIA, berasal dari Sulawesi, Indonesia. Kawin dengan orang Negeri Sembilan. Kemudian profesor ini diminta pula oleh Riyadh University, University Riyadh, di Riyadh. Dan jumpa Ustaz pula di Riyadh. Apa kata beliau? Di dalam salah satu buku beliau yang berjudul Psikologi Pendidikan. Psikologi Pendidikan. Dalam kitab tersebut, kata beliau, memiliki seorang anak yang saleh atau salihah, berarti kita telah memiliki segala-galanya. Sebab anak saleh dapat menolong kita di mana
segala harta yang kita miliki tidak dapat menolong. Tetapi anak yang soleh dapat menolong kita di saat segala-galanya tak boleh menolong. Anak soleh. Demikian lebih kurang kata-kata beliau. Ustaz yakin apa yang Ustaz ajar, ayat Quran yang Ustaz baca. Karena Ustaz tahu itu semua mula-mula dari mulut ibu bapa. Ustaz yakin mereka terima di alam sana. Berdasarkan hadis Nabi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Namun demikian, ibu bapa di dalam kubur hanya akan menerima amal anak-anak atau cucu-cucunya sahaja. Ustaz ulang, hanya saja ibu bapa hanya menerima amal-amal saleh anak cucunya sahaja. Bukan kejahatan mereka. Bukan. Itu sebabnya mengapa Nabi SAW menyebut waladin salihin. Kamu juga akan mendapat ganjaran di alam kubur segala yang dilakukan oleh anak-anakmu dari amal-amal saleh. Waladin salihin, yakni anak yang melakukan amal saleh. Ini memberi isyarat mereka dulu minum arak umpamanya sepeninggal ibu bapa, bergaul bebas, zina sana, zina sini, buat perkara-perkara tak senonoh, mak bapak dalam kubur tak tanggung. Itu kegunaannya walad, anak itu diikuti dengan salihin. Itu hikmahnya Rasulullah membatasi dengan ungkapan waladun salihun yad'ulah. Anak saleh yang mendoakan untuknya. Lihat kembali hadis sahih riwayat Imam Muslim di atas. Nah, sedikit penjelasan dari Syekh Nasaruddin Albani, seorang pakar hadis. Apa kata beliau ketika mengulas hadis tersebut? Waladin salihin yad'ulah. Pertama kata beliau, walad dalam bahasa Arab maknanya anak laki-laki dan anak perempuan. Itulah sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gunakan istilah walad yang dalam Englishnya child. Jamaknya aulad, children. Sebagaimana dalam bahasa Inggris, children, dia adalah untuk anak lelaki dan anak perempuan. Beza dengan anak laki-laki saja dalam bahasa Arab bin. Abdullah bin Yasin. Abdullah son of Yasin. Anak ustaz perempuan bernama Najwa. Najwa binti Abdullah. Najwa daughter of Abdullah. Bahasa Arab lebih dekat kepada English daripada Arab kepada Melayu. Pagi tadi Ustaz ditanya, Ustaz, saya biasa bangun jam 5 pagi. Cuma orang kata yang paling baik itu adalah sepertiga akhir malam, yaitu jam 2:30 hingga jam 3. Lalu Ustaz jawab, kebolehan qiyamul lail, salat tahajud dan witir, dia boleh bermula sejak habis isyak hingga subuh. Hanya saja malam itu, dari isyak hingga subuh, dia ada 3 kategori. Sepertiga malam pertama, 2/3 malam yang di tengah, dan sepertiga akhir malam. Istilah bahasa Arab lebih kurang dengan istilah English.
masaan. Habis Isya itu 8:30, 9, 10 itu masih lagi dipanggil evening. Arabnya masaan. Walaupun terjemahannya selalu petang, jam 3, jam 4, jam 5 sampai jam 9 malam, jam 10 itu setahu Ustaz dalam bahasa Arab masaan, dalam English evening. Tapi bila jam 11 hingga jam 3 itu, 11 hingga jam 2:30 itu namanya nisful lail. Nisfu setengah. Macam nisfu Sya'ban, pertengahan Sya'ban. Nisful lail, tengah malam. Sama dengan istilah English barangkali midnight, pertengahan malam. Mula jam 3 hingga subuh itu dipanggil dalam bahasa Arab sahur. Sahur sepertiga akhir malam. Yang kalau tidak salah dalam English disebut DAWN. Dawn. Wallahu alam pronunciation-nya macam mana, Ustaz tak begitu fasih. Tapi tulisannya DAWN kalau tidak salah. Jadi istilah Arab dia lebih dekat dengan istilah English. Nah, andai kata Puan bangun jam 5, dia termasuk dalam bab sahur. Allah Subhanahu wa taala dah sebut dalam Al-Quran, wabil ashari hum yastaghfirun. Pada waktu sahur mereka itu memohon ampunan kepada Allah. Jadi dari 3 masa tadi, evening ke midnight, waktu sahur inilah yang paling mujarab. Sebab Allah Subhanahu wa taala menurut Nabi dalam hadis sahih, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Lalu Allah Subhanahu wa taala bertanya, tidak adakah hamba-hambaku yang memohon hajat kepadaku ketika ini supaya aku kabulkan hajatnya? Tidak adakah hamba-hambaku memohon ampunan kepadaku ketika ini supaya aku ampunkan dosa-dosa mereka? Dan itu semua berlaku pada sepertiga akhir malam. Ini sekedar tambahan. Begitu juga walad dalam Arabic sama dengan child, yaitu gabungan dari son dan daughter, bint dan binti. Yang kedua, perkataan saleh. Rasul sallallahu alaihi wasallam sifati anak tersebut dengan saleh. Ini memberi isyarat bahawa hanya amal-amal saleh anak-anak cucu sahaja yang sampai kepada ibu bapaknya, bukan amal-amal jahat mereka. Nah, apalagi mak bapak dah bimbing dulu baik-baik, tapi dah meninggal dunia jadi lain. Mak bapak dah tak tanggung lagi. Nah, yang ketiga, perkataan dalam hadis tadi, yad'ulah. Anak, walad kita dah bahas. Saleh kita dah bahas. Yad'ulah, yang mendoakannya. Apa pula Pak Ustaz? Yang mendoakan untuknya. Ini adalah sifat kedua mereka. Selain berbuat amal saleh, mereka juga mendoakan. Yakni setelah mereka melakukan amal-amal saleh, lalu mereka ikuti pula dengan berdoa untuk ibu bapaknya. Setelah baca Quran, doa. Setelah salat tahajud, doa. Setelah wakaf, infak, sedekah, doa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Malahan apabila mereka nafkah, infak, salat, baca Quran, tak berdoa pun, amal tersebut tetap sampai pada mak bapak. Apa sebab? Sebab Nabi dah sebut, anakmu itu usaha kamu. Segala amal baik yang dilakukan oleh anak automatically, tak perlu niat hadiah, tak perlu.
automatically sampai pada mak bapak. Syekh Albani menambah pencerahannya. Apa dia? Tentang hadis di atas. Pertama, ibu bapa dalam hadis di atas tidak hanya terbatas pada ibu bapa secara langsung, tapi juga termasuk datuk, nenek, dan ke atas lagi. Oleh itu, datuk nenek jangan abaikan pendidikan cucu cicit ke bawah. Jangan. Semua amal saleh mereka akan sampai juga kepada semua. Ke atas. Itu dia. Adapun anak-anak dalam hadis di atas bukan hanya membawa maksud anak lelaki dan perempuan. Sebagaimana telah dijelaskan di atas, juga bukan membawa makna anak, tetapi juga termasuk cucu cicit ke bawah dan ke bawah. Ustaz yakin, kalau kita jadi anak yang saleh, segala amal baik kita bukan hanya mak bapak kita saja. Mak bapak dari ibu bapak kita atau nenek moyang kita, sama ada dari sebelah ayah atau dari sebelah ibu, semuanya akan mendapat ganjaran yang dilakukan oleh cucu cicit mereka. Kalau Ustaz boleh tambah sedikit tadi, ketika Nabi ditanya, boleh tak saya berbakti kepada ibu bapa padahal mereka telah wafat? Nabi menyebut istighfar, banyak doa, terutama minta ampun. Itu sebabnya dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, manusia dalam kubur ketika tiba-tiba diangkat tinggi derajatnya oleh Allah. Lalu dia tanya, Rabbi, ayu syai'in hadha? Mengapa engkau angkat tiba-tiba derajatku setinggi ini? Ini di alam kubur. Lalu dijawab, waladuka alladhi yastaghfiru laka fid dunya. Karena anakmu di dunia baru sebentar minta agar aku ampun dosa-dosamu. Allahu akbar. Doa anak. Itu sebabnya pastikan bapak-bapak dan ibu-ibu agar anak cucu jangan sampai tidak hafal doa Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Mungkin para jemaah perasan, Ustaz bila bimbing doa pada penghujung ceramah, mesti Ustaz awali itu dulu. Baru yang kedua, minta agar Allah beri pasangan hidup dan zuriat keturunan yang saleh dan salihah dan menyedapkan pandangan mata dan hati. Why? Inilah di antara sebab-sebabnya. Selain itu, kata Nabi, cara kamu berbakti pada ibu bapa, kamu hendaklah hubungkan silaturrahim daripada kalangan kaum kerabatmu. Itu sebabnya jangan buat musuh uncle, auntie. Jangan buat musuh cousin, sepupu. Jangan buat musuh adik-beradik. Nah, yang ketiga, hendaklah kamu hubungkan silaturahim dengan kenalan-kenalan baik mereka dulu semasa hidup. Jangan kita musuhi kawan-kawan baik bapa dan mak kita. Jangan musuhi. Tak dapat ziarah kontak mereka, WhatsApp mereka. Cara mengadakan hubungan silaturahim pada hari ini jauh lebih mudah berbanding zaman silam. Ustaz ingin bawa satu cerita. Cukup menarik. Pada satu hari Abdullah bin Umar ibnu Al-Khattab, anaknya bernama Abdullah, sedang naik onta.
Tiba-tiba beliau melihat satu orang anak Badui sedang berjalan. Ni Abdullah bin Umar ni beri salam kepada anak Badui tersebut. Lalu disuruhnya ontanya duduk. Lalu anak Badui yang jalan tadi disuruhnya naik boncengan di belakangnya. Lalu peristiwa ini dilihat oleh Abdullah bin Dinar. Abdullah bin Dinar. Yang naik unta itu Abdullah bin Umar bin Al-Khattab. Dia ajak anak Badui itu boncengan sama dia, lalu berjalan. Disaksikan oleh Abdullah bin Dinar. Yang mencerita balik ini namanya Abdullah bin Yasin. Abdullah belaka. Yang naik itu Abdullah bin Umar bin Al-Khattab. Yang menyaksikan ini Abdullah bin Umar naik bersama anak Badui ini, yang pada umumnya anak Badui bila disebut Badui saja primitif, tidak sekolah, biasanya kasar. Maklum orang tidak berpendidikan. Abdullah bin Dinar terheran-heran. Mengapa Abdullah bin Umar bin Khattab begitu hormat dan sayang kepada anak Badui tersebut? Abdullah bin Umar ni orang ketiga yang paling banyak hafal hadis Nabi. Kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Setelah Abu Hurairah, yang kedua terbanyak Aisyah, yang ketiga Abdullah bin Umar bin Khattab. Bukan hanya itu, diajak boncengan, Abdullah bin Umar tanggalkan tutup kepalanya, serahkan kepada anak Badui. Tutup kepalanya. Tutup sama-sama. Karena dekat di belakang. Membuat Abdullah bin Dinar lagilah penasaran. Ingin tanya. Tapi mereka dah berlalu. Beberapa hari kemudian Abdullah bin Dinar terserempak dengan Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma. Lalu beliau tanyakan, beberapa hari yang lalu aku lihat engkau begitu baik dengan anak Badui. Sudahlah kau beri salam. Kau ajak pula boncengan bersamamu. Kau ajak juga dia sama-sama melindungi kepala dengan selendangmu. Aku ingin tanya, wahai Abdullah bin Umar, apa sebab engkau begitu baik dengan anak Badui tersebut? Coba dengar jawaban Abdullah bin Dinar. Orang ketiga terbanyak hafal hadis Nabi. Telingaku sendiri pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, cara yang paling baik menolong mak bapakmu yang sudah meninggal dunia yaitu dengan berbuat baik dengan rakan-rakan ibu bapakmu semasa mereka hidup. Ustaz ulang, cara yang paling baik menolong mak bapak dalam kubur ialah dengan berbuat baik dengan rakan-rakan baik mak bapakmu ketika mereka masih hidup. Gitu kata Nabi. Telingaku sendiri yang dengar. Dan anak Badui itu adalah anak daripada teman baik, taman karib daripada ayahku Umar bin Khattab. Ayahnya dengan ayahku Umar kawan karib. Itu sebabnya aku perlu berbuat baik dengan anak beliau. Ringkasnya, hadirin dan hadirat, adalah sangat salah bila kita musuhi rakan-rakan baik mak bapak kita.
ketika hidup dulu. No, salah sangat. Sebaiknya kita hubungi mereka, kontak mereka. Kalau perlu hadiah mereka, biar mereka senang hati. Automatically mak bapak dalam kubur juga akan happy. Ustaz kira penjelasan Ustaz cukup jelas. Sekali lagi Ustaz ingin berpesan, semua kita sayang pada mak bapak. Cuma sayangnya, cara kita menyatakan sayang itu dengan sesuatu yang tidak pasti, karena ketiadaan dalil. Kita suruhlah orang baca Quran di atas kubur, kita upah sekian, dengan syarat agar bacaan itu dihadiahkan kepada orang yang sudah mati. Tak ada dalil itu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Awak selaku anak yang perlu baca. Awak yang perlu banyak bersedekah. Awak yang perlu banyak bertasbih, berzikir, qiyamul lail, memohon ampun pada Allah. Baiki hubungan dengan kaum kerabat. Baiki hubungan dengan kawan-kawan baik mak bapak kita semasa mereka hidup. Yes. Kalau dengan cara memberi dalilnya masih tak percaya lagi, terserah. Tugas Uday menyampaikan saja. Ustaz yakin dengan mengikuti dalil-dalil tersebut, besar kemungkinan amal kita akan diterima oleh Allah. Dan ibu bapa pun dalam kubur akan bahagia. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Cuma ada 1-2 pertanyaan yang perlu Ustaz jawab berikut ini. Pertama, Pak Ustaz, pertanyaan yang pertama. Assalamualaikum Pak Uday. Orang yang menjalani rawatan dialisis memerlukan masa yang panjang. Masa yang panjang. Dialisis, cuci darah. Masanya pula sudah ditetapkan oleh pihak tertentu. Contoh, waktu mula rawatan pukul 4 petang, 4 petang. Dan tamat pukul 8 hingga 9 malam. Masya Allah, sampai 5 jam. Bagaimana kaedah untuk pesakit mendirikan salat asar dan maghrib, Pak Ustaz? Mohon penjelasan, Pak Uday. Hadirin dan hadirat. Pertama, Ustaz ingin katakan, salat wajib dilaksanakan walau bagaimanapun keadaannya. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada surat An-Nisa ayat 103. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sesungguhnya salat telah ditetapkan oleh Allah ke atas orang beriman pada waktu yang telah ditetapkan. Memang cuma timing itu Ustaz tak kena. Nah, bila itu tak kena, kita berpindah pula kepada ketetapan Islam yang lain. Islam ada hukum yang namanya azimah, hukum asal. Salat mesti dalam waktunya. Itu namanya azimah. Selain itu ada namanya hukum rukhsah, hukum kelonggaran. Bila musafir boleh jamak dan qasar. Bila ada
masalah. Kita boleh gabungkan dua salat menjadi satu salat yang dipanggil dengan jamak. Sama ada jamak takdim atau jamak takhir. Bila kita sudah tahu dari pihak dialisis, masa kita 4 hingga 9. Maknanya, waktu salat zuhur, kita boleh buat jamak takdim. Jamak takdim. Zuhur kita bawa sekali asar. Karena asar akan berakhir dengan masuknya maghrib. Nah sekarang dari jam 4, belum masuk asar. Selesai pula maghrib. Dah habis waktu asar. Lakukan jamak takdim. Zuhur, asar. Tapi dengan syarat 4 rakaat. Tak boleh qasar. Sebab kita bukan musafir. Sedangkan untuk maghrib dengan isyak pula, kita boleh buat jamak takhir. Sebab jamak takhir itu boleh kita lakukan jam 10 malam, jam 11 malam. Gabungkan maghrib dan isyak. 3 dan 4. Selesai masalah. Tak ada masalah. Sebab kebolehan untuk jamak beza dengan kebolehan untuk qasar. Qasar kebolehannya satu saja, yaitu traveling, safar bila bepergian. Kalau tidak bepergian tak boleh qasar. Tetap 4 rakaat. Adapun jamak kebolehannya banyak. Penyebabnya kebolehan jamak banyak. Mungkin karena hujan, mungkin karena sakit, mungkin karena kesulitan, sebagaimana yang Puan tadi tanya. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari menyebut bahawa Rasulullah pernah salat zuhur 4 dan asar 4 dijamakkan. Bukan karena musafir, juga bukan karena hujan, bukan karena sakit, bukan karena ketakutan. Ketika Abdullah ibnu Abbas ditanya, mengapa Nabi buat begitu? Beliau jamak zuhur dan asar 4-4. Beliau juga pernah jamak maghrib dengan asar 3-4. Mengapa? Abdullah ibnu Abbas menjawab, karena Nabi tidak mau menyusahkan umatnya. Dalil inilah yang dijadikan sebagai hujjah bila kita ada kesulitan seperti yang dihadapi oleh puan yang dialisis tadi, boleh kita jamak. Kalau sudah macam itu waktunya. Buat jamak takdim sebelum dialisis, zuhur dan asar 4-4. Buat jamak takhir untuk maghrib dan isyak setelah isyak nanti. Wallahu a'lam. Itu jawaban daripada Ustaz. Satu lagi Pak Ustaz. Saya mohon pencerahan tentang wirid pagi dan petang. Ustaz ada buat buku yang Ustaz namakan wirid pagi dan petang. Betul? Ini bukunya. Buku wirid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pagi dan petang. Ini yang ditanya. Saya mohon pencerahan tentang wirid pagi dan petang. Bolehkah kita baca menggantikan wirid sesudah salat fardu, terutamanya bagi salat subuh dan asar? Pertanyaannya, beliau baca buku ini. Tapi buku ini wirid pagi dan petang. Bolehkah begitu selesai salat saya langsung baca ini?
khasnya setelah subuh dan asar. Mengapa subuh dan asar? Sebab Ustaz ada sebut dalam panduan di sini. Wirid pagi adalah bermula dari habis subuh hingga zuhur. Wirid petang bermula dari asar hingga isyak. Itu yang dimaksudkan dengan wirid pagi, panjang, tapi bermula dari subuh, boleh habis subuh, jam 6.30, jam 7, jam 10, jam 11, itu semua wirid pagi. Jangan melepasi zuhur. Wirid petang bermula setelah asar. Boleh setelah asar, boleh sebelum maghrib, boleh sesudah maghrib, jangan melepasi isyak. Barangkali atas dasar itu, kata beliau, boleh tak saya baca wirid pagi sesudah subuh, wirid petang sesudah salat asar, sebagai pengganti wirid setelah salat. Setelah salat kan ada wirid-wirid tertentu. Boleh tak kita baca sebagai menggantikan wirid sesudah salat fardu, terutamanya bagi salat subuh dan asar? Selanjutnya beliau tanya, manakah ayat-ayat Al-Quran? Mana-mana ayat-ayat Al-Quran dibaca dalam salat, kemudian disambung ayat-ayat yang tak dibaca dalam salat tadi? Jazakallahu khairan. Hadirin dan hadirat, dalam buku ini, selain daripada hadis-hadis Nabi, juga ada ayat-ayat Quran. Umpamanya 10 ayat dari surat Al-Baqarah. 5 ayat pertama, kemudian ayat 255, ayatul kursi, dan 2 ayat sesudahnya, dan 3 ayat yang terakhir. Kemudian kita juga baca surat Al-Hasyr. Wallahu alladzi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahadah warrahmanur rahim. Juga dalam wirid itu kita baca 3 qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, dan qul a'udzu birabbin nas. Pertanyaan, apakah dengan membaca wirid pagi habis subuh dan membaca wirid petang setelah asar boleh cover bacaan-bacaan setelah kita salat fardu? Jawabnya tidak. Jawabnya tidak. Sebab Nabi SAW menyebut, kita dah belajar barangkali dalam buku 12 panduan ibadat, yang namanya ittiba' itu, ittiba' mengikut cara Nabi, kita mesti ikut bilangannya, kita mesti ikut jenisnya bacaan itu, kita kena ikut timingnya, masanya. Kita juga mesti ikut sebabnya. Ada 6 kaedah mengikuti cara Rasul. Yang awak bila baca kata Nabi ayatul kursi setelah selesai salat fardu, maka tidak ada penghalang bagimu untuk masuk syurga kecuali mati. Nabi kaitkan timingnya, hendaklah setelah selesai salat fardu. Bila awak baca ayatul kursi sebelum awak tidur, awak akan selamat daripada gangguan syaitan di malam itu sehingga awak bangun. Lihat, Nabi sebut timingnya. Siapa baca subhanallah walhamdulillah Allahu akbar masing-masing 33 kali. Yang terakhir la ilaha illallah wahdahu la syarikalah hingga akhir. Setelah selesai salat fardu, maka Allah ampun dosa awak
walau sebanyak buih di lautan. Itu tentang bilangan 33, timing habis salat fardu. Padahal bilangan yang serupa, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar 33, 33, 34, bila dibaca sebelum awak tidur malam, kata Nabi, Allah akan beri awak kekuatan zahir dan batin. Jadi, ringkasnya, habis salat, semua kita tahu, kita baca istighfar, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Kemudian, terutama maghrib dan subuh. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. 10 kali. Ganjarannya begini. Allahumma antas salam wa minkas salam. Jadi ringkasnya, sebaiknya setelah selesai salat, baca dulu wirid-wirid yang datang dari Nabi. Tak panjang pun. Selesai itu, bila ada masa, lebih-lebih lagi habis subuh, baca wirid pagi. Tapi dengan syarat, setelah selesai wirid pagi, wirid setelah salat, habis subuh, baru sambung dengan wirid sebelah pagi. Begitu juga apabila dah selesai salat maghrib, karena itu timingnya antara asar dengan isya, itu wirid sebelah petang. Habis berwirid, habis asar ke atau habis maghrib, wirid dulu, wirid yang diajar oleh Nabi untuk selesai salat fardu. Kemudian tidak menunggu isya, baca wirid sebelah petang. Jadi tidak cover dan tidak akan mendapat fadilat wirid-wirid setelah maghrib dengan hanya membaca wirid pagi dan wirid petang. Ini saja yang dapat Ustaz sampaikan, mudah-mudahan berfaedah. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah rahmat-Mu ya Allah kepada mereka sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Allahumma ighfir lana wa auladina wa walidina wa aqribaina maghfiratan zahiratan wa batina. La tughadiru dzamban fahfazna fi auladina wa zurriyatina. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami, ampunkanlah dosa-dosa ibu bapa kami, ampunkanlah dosa-dosa anak-anak kami, ampunan secara zahir dan batin, sehingga tidak meninggalkan sedikit dosa pun. Dan peliharalah kami dalam kami mendidik anak-anak dan cucu-cicit serta zuriat kami. Ya Allah, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil dari ceramah pagi ini, yaitu tentang cara yang pasti berdasarkan ayat Quran dan hadis Nabi-Mu yang sahih. Cara yang pasti, cara yang paling betul, bagaimana cara kami menolong ibu bapa kami setelah mereka meninggal dunia. Oleh sebab itu, jadikanlah kami, ya Allah, sebagai hamba-hamba-Mu yang berpegang kepada agama Islam berdasarkan dalil, sehingga kami yakin bahwa amal kami itu dengan berkat ihsan-Mu akan Engkau terima di akhirat nanti dan berguna untuk ibu bapa kami di alam barzakh. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.